Peb noj cov paj tsawb no xwm tag kawg noj tsis tau. Txoj kev tuaj yos hav zoov mas noj no tes qhov qab heev tshaj. Noj noj txog tog, noj noj txog tog yuav rov qab muab coj kib roj rov qab noj. Ua ntej. Tso tso ntau ntsis seb kua txob rau thiab mas. Qab kawg. Tag kis no npeeg nas ncuav lawm, noj txiv paj tsawb xem xem xwb. Tshuab rau, yaj tis pem koj nrog tshuab taws rau. Mus tod. Xwm rov qab, xwm rov qab kib dua noj. Noj noj txog tos rov qab ua dua. Cov ko yog roj npua sub mas. Ua zaj luag. Ua thaum ib xwm hab peb mus, peb raug tom ko peb tua ib niag puj dob, peb raug ib ntav lauj kaub kua. Noj noj txog tog mov tsis txaus noj rov qab ua ib lauj kaub mov. Ib puj dob ko peb kam ua ob lauj kaub mov ntxuag li. Tsog kawg. Nag hmo mab noj txiv paj tsawb no tsis paub na, tub tsaus ntuj, tsom teeb kab tsis paub os yog. Nag hmo tsob nws taum ko twb tsis pom es. Nag hmo nqa lub thej mov tso hauv no ces nws nplij las. Twb noj txog tog los rov qab muab cov paj tsawb no kib dua. Xem tag kawg, txhua zaus peb noj yog tsis xem xwb na. Yog. Lub paj tsawb loj tag npaum no, xem tag kawg noj tsis tau. Dej los tsis muaj dej, los los nag. Los nag kawg na, pom huab nti no xwb. Ib tag kis no peb kam noj ob teem, noj noj txog tog rov kib. Ub, nag hmo pw pw txog tog noj sawv tsij tawm ib zaug. Khav ib zaug. Thaum lawv tua phov lawv sawv rub pam vog. Phom nrov toob ib tag hmo. Ntshe txhua mas. Rov qab raws los noj zaug thib ob lawm. Tuaj pem hav zoov hav no tej niag yam zoo li no xwb. Lub ntiv twb tau tau dej lawm. Yam no ne. Saib puas qab. Puas xeem Vauv Thaib? Qab noj noj nyog ka. Ntsev tsawg zog ka. Rov qab tshab tso mas.